Excuse me. Excuse me. Excuse me. Excuse me. Excuse me. Excuse me. Get out of the way. Who is this crowd? Go on. Hakuna Matata. Hola amiguitos, bienvenidos a esta nueva clase de su club de teatro. Hoy les vengo a indicar algunas formas para producir sonidos con materiales de tu casa. Lo que podemos utilizar es todo lo que tú tengas en tu casa. Aquí necesitas tu imaginación y creatividad para lograrlo. Por ejemplo, yo voy a crear un tambor. Si tú tienes en tu casa estos materiales, los puedes usar. Una tapa de metal y una cuchara de palo. ¿Qué vamos a hacer? Vamos a golpearla y a producir sonidos. Con estos sonidos tú puedes imaginarte y crear los personajes que tú tengas en mente. Ahora, amiguitos, les vengo a indicar también algo muy importante. Ustedes tienen su voz. Con su propia voz pueden crear sonidos espectaculares. Por ejemplo, vamos a ver cómo hacen los gatitos. ¿Cómo hacen? A ver, no escucho. Muy bien, los gatitos dicen miau, miau. Vamos con otra pregunta, chicos. ¿Cómo hace el timbre de una casa? Muy bien. Tin-ton, tin-ton. Así hace el timbre de una casa. Recuerden, chicos, pueden usar materiales que ustedes tengan en casita para producir sonidos y hacer teatro. Recuérdenlo. Practiquen en casa sus sonidos, utilicen lo que ustedes tengan, chicos. Y recuerden lo más importante, divertirnos. No lo olviden. Chao, chicos, hasta la próxima.